Selamat petang semua. Hari ini saya akan tunjukkan cara-cara untuk menyemai kel melalui tunas gel. Yang ini, tunas ini merupakan tunas-tunas kel yang sudah boleh ditanam. Biasanya kel ini ditanam melalui biji benih. Tapi ramai yang tidak tahu bahwa kel ini juga boleh ditanam melalui keratan daripada tunas. Saya akan tunjukkan macam mana cara kita untuk memotong tunas kel supaya tidak terlalu ke tepi. Oke, ambil pisau yang seperti ini dan dengan perlahan-lahan kita potong seperti ini. Pastikan ketika Anda memotong tunas kel tersebut, akar kel ini tidak tercabut. Perlahan-lahan potong dia seperti ini supaya bila kita tanamkan anak kel ini, tunas kel ini akan terus tumbuh. Oke. Ini merupakan tunas-tunas kel yang saya baru potong tadi. Jadi sekarang saya akan tunjukkan macam mana cara untuk menanam dia, menyemai tunas-tunas kel ini. Yang ini sudah saya semai and then yang kedua dia seterusnya saya akan masukkan yang lain, semai yang lain. Seperti yang Anda lihat, tunas kel, akar tunas kel tadi tidak terpotong seperti ini. Jadi Anda just korek lubang sedikit and then masukkan seperti ini. Dalam beberapa hari, dalam lebih kurang seminggu begitu, kel ini akan berakar dengan sendirinya. Selepas itu baru kita boleh pindahkan ke dalam bekas yang seperti ini. Oke. Ketika menyemai tunas kel ini, kita semai dia rapat-rapat pun tidak apa, so, kita akan pindahkan kemudian. Kita akan pindahkan ke dalam bekas yang lebih sesuai. Oke, jadi saya semai tidaklah terlalu rapat, agak-agak lah macam ni. Oke. Pastikan bekas tempat menyimpan semaian tunas ini tidak terkena cahaya matahari secara direct. Maksudnya kita kena simpan bekas semaian ini di tempat yang teduh. Sehingga tidak boleh didedahkan kepada cahaya matahari langsung secara direct, sehinggalah tunas-tunas ini berakar, mengeluarkan akar. Oke. Oke, yang seterusnya hampir siap dan siap. Oke, itu dia, kita sudah selesai menyemai keratan kel. Sekarang kita akan tempatkan dia di bawah tempat yang teduh. Pastikan, perkara paling penting yang Anda perlu pastikan ketika menyemai keratan kel ini adalah tanah untuk Anda menyemai ini mestilah basah, tidak terlalu basah, lembab. Pastikan tanah yang Anda gunakan lembab dan tanah hitam. Sekarang kita akan simpan dia di tempat yang teduh, dan setelah tunas-tunas ini berakar, saya akan pindahkan di dalam bekas yang seperti ini. Seperti ini. Dan selepas tunas ini berakar yang sudah saya pindahkan dalam cup ini, setelah dia panjang beberapa inci, sudah cukup stabil untuk dibawa didedahkan kepada cahaya matahari terus, saya akan pindahkan ke dalam pot atau plastik bag yang lebih sesuai. Pada hari ini saya akan tunjukkan macam mana menyemai kel melalui biji benih. Biji ini saya beli online. Tidak tahulah dia akan tumbuh atau tidak, saya try saja. Oke,
Saya biasa menyemai apa-apa jenis tanaman melalui menggunakan tray yang seperti ini. Tray ini saya beli di kedai Rp2, murah sajalah, Rp2.30. Oke, tanah yang saya gunakan merupakan tanah baja daripada campuran tanah hitam, sekam padi, dan daun-daun kering lah, serta baja tahi ayam. Oke, dengan menggunakan tanah ini saya tidak perlu meletakkan apa-apa baja, saya cuma perlu siram setiap hari. Oke, sekarang cara saya menyemai cukup simple. Saya cuma sebab kale ini kita tidak perlu tanam dia, semai dia terlalu dalam. Kita cuma perlu buat lubang sedikit saja. Itu kita masukkan biji benih seperti ini dan timbuskan sedikit. Oke, segini. Tray semaian yang ini juga perlu diletakkan di tempat yang terlindung. Tapi mungkin matahari pagi kita boleh letakkan. Saya biasanya letakkan, biarkan tray semaian terdedak pada matahari pagi. Selepas pukul 10 saya akan letakkan dia di tempat yang teduh. Dan benda yang paling penting sekali dalam proses menyemai adalah air. Kena cukup, siram 2 kali sehari, bergantung kepada keadaan cuaca lah. Kalau cuaca terlalu panas, kita boleh tambahkan sekali lagi, maksudnya 3 kali dalam sehari lah menyiram. Tapi pastikan jumlah air yang Anda gunakan tidak terlalu banyak. Oke, ini kita sudah hampir selesai. Tidak payah timbuskan terlalu dalam, cukuplah timbuskan sedikit, sebab biji benih akan susah tumbuh jika timbus terlalu dalam. Biji benih kale biasanya dia akan berturas dalam masa seminggu. Jika benih baru, makan masa lebih kurang 3 atau 4 hari. Tapi kalau biji benih lama, dalam seminggu lah, macam begitu. Timbuskan seperti ini. Simpan 2 atau 3 biji dalam satu lubang ini pun tidak apa, sebab kita just in case ada benih yang tidak tumbuh, kita masih ada spare. Dan siap. Oke, sekarang kita akan letakkan di tempat yang teduh dan tunggu lebih kurang seminggu untuk melihat biji benih bertunas.